hermanos Aguilera me dijeron un piropo y me dieron ganas de venir a verte. ¿A mí? Sí. Los hermanos Aguilera dicen bonitos piropos. Así es. Un poco desbocados. Tú vienes a verme porque me quieres. No hay nada más alegre que venir a verte. ¿Cuánto tiempo llevo en este lugar? 1 año. ¿Qué hice? Inventaste los cascabeles y las rebanadas de pan. Luego te quedaste en silencio algunos meses. Y cuando hablaste de nuevo fue para decir que habías inventado la rosa de los vientos y las gaviotas. Pero esas cosas ya fueron inventadas. Por eso te metieron aquí. Por inventar cosas que otros han inventado. Lo bueno de estar en este lugar es que puedes inventar cosas sin necesidad de que te metan adentro. Porque ya estás adentro. Es bueno inventar cosas que otros han inventado ya. Cada vez que uno las hace, inventa. ¿No es cierto? Así es. A veces invento que tú vuelves a nuestra casa. Entonces tendemos una sábana en el patio y contamos estrellas hasta que amanece. Claro que no se lo digo a nadie. Tal vez porque no tengo la valentía de exponerme a que me digan loca. Por eso pierdo la razón en silencio, sin que nadie se entere. Es triste enloquecer de esta manera. He inventado una canción. ¿Sí? Sí. ¿La quieres cantar? Sí. No. Cántala. ¿Sí? Sí. Bueno. Y así se repite la canción hasta que uno
deja de cantar y se queda en silencio. Una hermosa canción, como las que solías cantar cuando te conocí. Fue hace mucho tiempo. Pero yo tengo un álbum de fotos en el que el tiempo no pasa. A veces lo abro y puedo percibir el olor que teníamos en ese entonces. ¿Olíamos mal? No, Yo ya no huelo. Ni mal, ni bien. yo tampoco. ¿Por qué? No lo sé. Tal vez porque a los 20 años un solo olor nos envolvía. Dicen que el amor es una flor de dos perfumes. Y si esa flor muere, Soledad, tú serías capaz de matarme. ¿por qué? Porque en este lugar estoy un poco muerto. Pero puedes marcharte y volver a casa. Te hablé de este lugar en mi cabeza. A veces escucho un ruido, como si corriera viento en mi cabeza, como si ese viento arrastrara naranjas podridas y periódicos viejos. Y arrastrara pobreza. Y pasa este viento, y no me despeina. Porque pasa dentro mío, muy dentro. Yo quisiera quererte mejor, pero este viento no me deja verte con claridad. Entonces, el alma se me hace cuesta arriba y no puedo. Soy una sombra de aquel muchacho que alguna vez solía cantarte canciones. Una vez, hace años en un pueblo,
Había un muchacho que solía cantar canciones de amor. Muy tarde en la noche. A la gente no le gustaba porque tenía que trabajar para vivir. Y esas canciones le robaban horas al sueño. Pero el muchacho cantaba cada vez y siempre su canción. Una noche sonó un disparo. No se supo quién disparó. El muchacho saltó y la bala rozó su hombro y se clavó en el suelo. El muchacho salió corriendo, pero en el suelo había quedado su sombra, muerta. Y las sombras no cantan canciones de amor.